Mal mi di̱i̱t yɛn guic kɛ diaal ci la tɛt tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ti yɛn kɛɛl kɛnɛ. Mi nam mi dee nɛ la yɛ mi yɛ ram tuɔ̱ŋ mi ben kä channel ɛmɛ gɔrɔ bi channel ɛmɛ bi jɛ guɔ̱r kɛ bi subscribe. Lɛr ɛn go̱n ɛ wi̱nɛ kam yɛn tɛ̈r lar kɛl kärɔadä. Tɛk nɛ ŋuan ti guic kɔn kɛ bä mɛnä nɛ ŋuan tɔ ɛ kɛn nɛ dee bi kɔn ruac kɛ kui̱diɛn tɔ. A ram mi nhiam ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit mi la kuäär South Sudan. Ɛ ram mi nhiam kɛ jɛ ram mi lɛ ti diaal kɛ South Sudan jɛ la decree lɛlɔ mi tëë ram mi wuɔc kɛ kiɛ tëë ram mi lath kɛ lät. Jɛ la cɔlɔ kä bä ruac kɛ kui̱dɛ. Ma ŋo̱r banɛ bi kɔn a liŋ a tɛmɛ. Ɛ ki̱n nɛn da̱ŋ diɔ̱k tin kɛ gua̱th community di̱t ɛlɔ̱ŋ kä South Sudan. Tin ci Salva Kiir kɛ la̱t thi̱n. Nuɔth kä mi la̱th kɛ thi̱n kɛ jɛ ɛ jɛn mɔ go̱n ɛ bi nɛ lar yɛn tɛmɛ kiɛ bi nɛ nyal yɛ kɛ ɣöö dee yɛn tɛn nɛy kɛ jɛ. Kɛn kua̱r da̱ŋ diɔ̱k ti guic kɔn kɛ tɔ̱ni. Lät kuäär ni Salva Kiir Mayardit läthɛ kɛ community kɛn tɔ̱ kɛ luɔt. Ɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit ŋäc jɛn ɣöö jɛn ca wun mi di̱i̱t cɛ dɔ̱ŋ. Ŋäc jɛ bä ɛn ɣöö dɛn li̱w ɛn gua̱a̱th ci tuɔɔk ɛ jɛ mɔ dee li̱w. Cɛ cap kulɛ lat kɛ cikɛ cap lat kɛn Jiɛŋ Council. Mi ci Nuäär cɛ wä ben la kuäär kɛ jɛ kä South Sudan. Ɣän kɛn an ɔ pany ɛ ɣöö dee kɛn lat kɛ ta̱a̱ ci kɛn lat kɛ jɛ mɔ. Kä jɔɔc ɛn ɣöö wëë kɛ wëë mɛn ci kɛn ɛ car wëë kɛ mi wëë lät. Kä ta̱a̱ ci kɛn ɛ lat kä kɛ jɛ. A tuɔɔk ɛn ɣöö kueny ram kua̱r rɛwdɛ kä pa̱a̱dɛ. Cɛ lat cɛ ci tuŋ mɔ cɛ ca gɔaa kä kɛ. Kɛ tuk ram mi ca ka̱m lat kiɛ ca ka̱m lua̱ŋ ala kua̱r rɛwdɛ kä pa̱a̱dɛ. Kɛ tuk dee kɛ lat ɛn walɛ. Cɛ tekɛ ti ca lat ti ci ja ti ci bɛ raar thok dee gua̱a̱th ɛ ruacɛ. Kɛ ruacɛ la pua̱a̱r mi ca ka̱m lat. Cɛ nyin kɛ te go̱o̱rä bi lat. Cɛ tha̱a̱ŋkiɛn cɛ kɛ tok mi lat ɛ kɛn walɛ kɛl kä tin cɛ lat ɛ walɛ. Cɛ jɛ lar ɛn ɣöö ba dec South Sudan kiɛ dec ni pa̱a̱t ni diaal ɛn pa̱a̱t mi tekɛ dec. Ba dec dee ba luɔc rɛc cik cɛ rɔ̱ŋ ɛn ɣöö bikɛ tekɛ mɛc. Kiɛ bikɛ tɛ̈ɛ̈n duɔ̱ɔ̱r dee tɛ̈ɛ̈ mɔ ɛ la mi nyuɔth kɛ i̱ kɛ dec. Dec ɛ nɛy kɛ käruadɛ kä South Sudan. Ɛ jɛn dec South Sudan in cɔal i̱ SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force. Cɛ lat kɛ thokdɛ ɛn ɣöö ɛ jɛn la dec in ca ŋa̱c ɔ kiɛ mɛ ŋa̱ckɛ kiɛ mɛn nhɔk bi wuɔ̱n ɛmɛ ca gɔ̱rä kä South Sudan mɛ nhɔk ɛn ɣöö dee ti lät. Ɛ jɛn dec ɛmɔ käruadɛ ca nhɔk ɔ bi ti lät cu dee in diaal ɛ kɔ̱kiɛn ca kɛ gɔ̱r. Ruac ɛmɔ cɛ kuɛn ɛ walɛ kɛ tukdɛ kɛ ruac kiɛ gua̱a̱th ɛ lat ɛ nyin kɛ thi̱n. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ kuɛn kä lat ɛ yɛn kɛ thokdɛ ni ɣöö thilɛ dec mi dɔ̱ŋ mi go̱rä kä South Sudan. Ani dec South Sudan ɛn ca kuany kiɛ dec wec ɛn ca ŋi̱eec mi la dec South Sudan käruadɛ bi ti thi̱n ɔ. Dec ɛmɔ ɛ jɛn dec kumä kä mi ruac ɛn täämɛ kiɛ mi ca lɛ ruling party. Ɛ jɛn dec wec South Sudan kɛɛliw jɛn ca lar ɔ ɛ jɛn dec ɛn go̱o̱r kɛ bi ti thi̱n ca dec ni diaal kɔ̱kiɛn. Ca kɛ go̱o̱r kɛ kä bi ŋuɔ̱n mi ca gɔ̱r bi ŋuɔ̱n ni South Sudan. Nhɔkɛ ni dec kɛɛl ɛmɔ ala dec South Sudan käruadɛ min ca lɛ SSPDF. Ɛ jɛn dec ɛmɔ nhɔk bi ŋuɔ̱n danɔ kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ jɛn dec ɛmɔ käruadɛ bi yik te thi̱n ɔ dec ni diaal kɔ̱kiɛn. Mi kɛn dee in tekɛ mɛc jɛn ɔ bikɛ mac kɛn bi kɛn kɛ thok bi kɛn kɛ ka̱m kumä. Ca gɔ̱r ɛn ɔ tekɛ pa̱a̱t mi dɔ̱ŋ mi bi tekɛ kuäär mi bi tekɛ dec mi la dec dee mi tekɛ mɛc. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ lat. Kä mi kɔn i̱ guic kɔn ji̱ dan ruac ɛmɔ. Nyothɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ wä kɛ wä nhiam kɛ ɣöö bɛ lat dee cɛ lat kɛ ɣöö näk ɛ Nuäärä. Bɛ wä kɛ wä nhiam kɛ ɣöö bɛ wä kɛ mi cupä jɛ. Ɛ jɛn tekɛ ɣöö ba mec diaal ba kɛ luɛɛr rɛc kiɛ ba kɛ käp. Ca go̱r ni ɣöö bɛ tekɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti tekɛ mec ɛ ci dec South Sudan käruadɛ. Nɔmɔ cɛ kuɛn piny ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk min la lɛ rɔɔdɛ kä mɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɛ kɛ tin ci kuäärä mɛ kɛ tok. Ca dec Uganda ca nööŋ kɛ nööŋ rɔɔdɛ ɛn täämɛ. Ŋäc kɔn ɛ ca nööŋ kɛ pay diɔ̱k kɛ nööŋ ɛ nhiam. Ɛn täämɛ ca nööŋ kɛ nööŋ rɔɔdɛ mi ca lɛ, mi lo̱n second round deployment ca nööŋ. Ca dec ni Uganda ca kɛ wä nyɔk ɛ nööŋ ni kiɛ ca kɛ rɛp. Ca kɛ mat wi̱c ɛn walä. Nɔmɔ wëë lät kɛ jɛn ɛ ca tok ɛ jɛn kuäär ni Bol Mel kɛn täämɛ ca kuany ala chairperson ɛ kɛ SPLM party. Cɛ gɔ̱r ɛn ɣöö bɛ nɔmɔ bɛ jakä bum kɛ rɛpdɛ kɛ dee Uganda kɛ ɣöö bɛ kɛ bi liak kɛ ga̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö gaŋ kɛ pua̱nykiɛn kä gaŋ kɛ dhorkiɛn. Ɛnɔnɔ ci kɛn dangerous, ci kɛn kɛ deploy dhorkiɛn. Ca dhɔr kua̱ran ni Salva Kiir Mayardit ca moc kɛ dec mi rɔm. Ca dhɔr ɛn Bol Mel ca moc kɛ dec mi rɔm kä ci dec South Sudan. Ɛ dec Uganda. Ca dec South Sudan ti tɔt ti nɛy kɛn kɛ kiɛ thiek kɛ kɛɛl anɛ kiɛn den gaŋ kɛn wun. Cikɛ cu te kɛɛl kɛ dec ni Uganda. La gaŋ kɛn kɛɛl. Gua̱n ɛ te rɔn. Nɔmɔ jɛn i̱ ci tuɔɔk. Kä nyɛn kɛ tin cɛ tok ɣɔr ɣöö bɛ lat ɛ walɛ. Ɣöö ca dec ca nɔŋ kɛ nɔŋ rɔɔdɛ. Ɛn dec Uganda mi ŋäc kɔn ɛ ci ben. A jɛn dec ɛ bɔŋ na kɛ rɛy nhialɛ. Kɛ yɛn ɛn duec na mi ti dit kɛ piny. Nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk wec kä South Sudan min la rɔɔdɛ. Ɛn walɛ ɣöö ci Bol Mel cɛ lat cɛ tok ɛn walɛ. Kä kɛ tukdɛ kɛ latdɛ cɛ tekɛ rɛw ti cɛ tuɔɔk kɛ mi latdɛ kɛ. Ɣöö ca dec ni Uganda ca kɛ rɛp. Nɔmɔ ɛ kɛn go̱n ɛ bia liŋ kä bia ti̱i̱t ɛ gɔaa. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɔ tini lat kɛn kɛ ɣöö bikɛ mi nhɔk Salva Kiir Mayardit ɛ. Bi kɛn ɛ lat kiɛ bikɛ gɔl Salva Kiir Mayardit. Bi kɛn ɛ lɔ gaŋ. Irun ɛn ɛ rɛk ɛ ci tuɔɔk dhɔr ɛmɔ. Bikɛ lɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔr kɛ ji̱ gua̱a̱l Salva Kiir Mayardit. Nɔmɔ lätdɛ jɛ ŋäcɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ ni tamdɛ li̱w. Cɛ lat ɛmɔ cɛ cu lat. Ɛn ɣöö irun mi wä jiɛn ram bi duɔth ala kuäär South Sudan ɛ Bol Mel kɛ ɣöö jɛ la deputy chairperson ɔ. Kɛ jɛ ram mi tekɛ luaŋ kɛ ɣöö dee rɔ cuŋ kɛ presidency. Mi cuŋ na rɔ̱diɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kɛ jɛn ɛ go̱n ɛ bia liŋ kɛ thok nath kɛ ɣöö dee yɛn tekɛ ŋäc kɛ jɛ. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia liɛp kɛ nɛy kɛɛl. Mi ji̱ ram mi kɛn rɔ mat kä buɔ̱n ɛmɛ go̱rɛ bi rɔ mat thi̱n kɛ ɣöö bi channel ɛmɛ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bi jɛ subscribe. Ci lɔcdä tɛth, bia te mal.